Ritatkalané nangun yadnya pawiwahan punika pamekas. Nganti sané mangkin lantur antuk titiang nguningayang. Wénten sané ical alit. Madya lan Ring sajeroning ngamarginin, ngamargiang punika pawiwahan minakadi grehasta asrama, wénten kalih tigang paletan punika sané mangkin. Mesti madya utama. Sami patuh. Sakémaon wantah ja wénten tiga pepaletannyane punika ring sajeroning ngamargiang pawiwahan. Sakémaon suksmanipun wantah teh punika kasugiatiannyane. Nangun yadnya nyikut raga. Yan ring nakalane jaga nangun yadnya punika mangdane setata nyikutang ring sajeroning kawentenan, ring sajeroning arta brana punika sane jaga dados pendukung punika ring sajeroning mayadnya. Sampunang mayadnya. Samaliha ring kalaning punika mayadnya mangda sampunang sakadi mangupang laku, maile-ilean raris ring sajeroning ngamargiang yadnya punika. Benjang pungkur rangken nyesel. Napi makawanan titiang matur kadi asapunika, riantukan mangdane raris risampune usan mayadnya punika wenten raris penyesalan punika kapupur. Napi malih punika jaga ngiwangang pamekas ngubat abit sadaging sastra maka miwah dresta kuna dresta sane sampun kamanggehang punika saking